Sari kaham jotono no, hinkhe tini hinkhe ang norokni gandaro haino hai phaijak jao kha. Tam hwnnai bar bar tai ma phaiglak hwnwi, bar bar tai phainani sujuk manglak hwnwi nai gono gono phai tongkha ta. Hai hinmani kok ta. Ulo tai bar bar ma phaiglak hwnwi nai gono gono phainani romwi tongkha hinmani kok ta. Jemon ako tam hwnai khetoni mai borjakno tangwi narwk paina nangnai. Tangwi narwk paina nangnai hinkhe sal tong sini no o kuthani maino tangwi narwk paina nangnai jeska phano tini moite hinkhe sal thangkha hinkhe to andra gundra wngnai hinkhe tai tangmaya khanai. Hor andaro ba khetoni mairok bahai khe tangnai ba hinkhe tai tangmaya khanai. Boni bagwi sal tong sini no tak to hainsi sal dibor tok khegwi thangkha ba. Tabuk chwng bwswk wngkha hinba tabuk 2:30 rok baje na, hinkhe 12ta jora si dibor tongo, hinkhe ba 12ta laikha khe tayung saring dibor hinkhe sal cholok cholok hapmani hai. Hinkhe chini bo to tabuk omor painani naisokha ni bagwi, painani naisokha bolte 5:50 hinkhe ba painani nai nai tongkha ba. Am bagwino sal tong sini dodi. Ako o mai tangjakno, mai tangjaknai tongmani no, abono pai rwnani bagwi ta, pai rwnani bagwi chaitogwi tongkha hwnmani hai tang bar, mane tei bar bar phainani sujuk manglak. Ni hayung saka o, hayungo bar bar tai phainani sujuk manglak hinwi ang uansogo ta. Norok ba ani joto kha kaham takhuk bukhuk rok ba tam hinwi uansok bai. Norok to mane, chwrai phang sini khwnai phaimani si phaimani khe to je dormo khlainai hinkhe tai ulo mwnwiso jormo wngwi achaio. Je dormo khlaiya pap rok khlainai hinkhe ba tamo yongsa mukurwi rok wngwi achaio. Hairok hinwi agini borok rokno samang khnamani. Hinkhe sabo ba dormo khlaiman, sabo ba yongsa mukurwi wngwi achaino abo ta saimaya. Ang to sak sak uansogo aswk dormo rok to khlaimaya na hinwi. Pap rok bo kisa mwnwiso wngwi borok wngwi ba pap rok bo ma khlaina somoyo chalak baji rok bo somoyo banchena bagwi ma rok ma sakna hinwi rok ma uansogo aswk srai srai khe kaisa ri kuphur hai khe kuno moila kwrwi ri kuphur kwtal dop dop hai le. Hai khe le ongya, hai le ongya na hai ma tongjago ang niji to. Hinkhe norokno tamno soito kokno ba, jotono share ma khlai ma sao. Hinkhe tai phainani, bar bar phainani sujuk ma de man manya hai ta. Hinkhe bumusuk jora dormo khlai khe ba bumusuk jora, thaisa phano kok chalak rok saya tong mankha hinkhe ba tei waisa borok wngwi achai nai abo saimaya ba. Hwnkhe aboni bagwino tai borok wngwi ada achai achaiya. Norok bai joto borok bai malainani kok sanani YouTube o tabuk vlog o norokno, norok bai kwrwngwi nai ang belai khe bwkha tongthokjak, kha tongthokjak. Age ta ani bongso rok bai, gosti rok bai simi si sini laio, nuk laio, kok ma sa laio, ma hai tabuk hwnkhe to. Norok bai, eko norok ani video naio, hwnkhe ang kok sama rok norok joto nukpaio, hwnkhe tabuk ta ani eko 2000 wngwi bo, tai eko norok bo nugwi tongo ani vlog naikha hwnkhe 2000 laikha ta, 2000 borok, ano subscribe khlaikha, 2000 borok laikha, hwnkhe borok jotono ani family ni borok, hwnkhe borok jotono ani ako video kom bes naio jotono. Hwnkhe haino cha chuya rwng rangya mwnwi kothok khe video khlaima rokno no haino ano loge rwui nai. Haino korok le 1000 borok rok naio kono video o, kono video khe ba 1500 phan naikha, kono video khe ba 3000 phan naikha, abo to norok bo ani vlog o hapkhe to joto nugui tongpai, kono jaga khe ba haino 100 150 phan naijago, kono jaga hwnkhe ba je somoi ni je haiya diba hai phano ang to imang hai se ma tongo, asa to khlai miya aswk ani video no bui naiya no hwnwi nai, karon ang aro kono kok kwrwng bo, kok kwrwng kok saui bui rwngya no saui rwmani buya. Ako samano hwnmani buya. Hinkhe bui hai gan rwchabwi bo khorang kaham khe rwmani buya khlai, hinkhe mwsaui phunugwi rwmani buya ba. Bui aswk naiya no hwnwi nai ang uansukya, aswk subscribe khlaiya hwnwi bo uansukya. Abo imang hai, hai chengra thene kubui hai wngmani ba. Hinkhe hai phano norok ano loge rwma ba, norok ano support khlai man ba, bwrwichwk borok Ba, thwina nogo hai khlai twrwngmani ba ulo thwi thangkha hinkhe bo kok samani hai mwnwi kothok kok sama rok phano naiya hinwi haino click khe naipai jama ba norokno paiphlaiya hambai. Hinkhe ang norokno tini sana naima khe hai se ang age saimiya hinkhe age chwrai phro chwng chwrai phro sikla phro yong khoroksa, tini eko watwi pha phaino do nailai yong tini sarik rogo watwi pha phaino dibor rogo hinwi hinkhe bo akon do nai gwnang nai sawano hinwi nokha hai khe nokha naisao tam jani khe nokha naisa khe bo tam khe jani o dino watwi phainai de phaiya saimano hinkhe eko chwng bono tamo gono khai o yong chwla ba tam gono khai bo tam khe watwi phainai phaiya saiman hinwi uanajak lai ta kubuino bo je dino watwi phainai hinwi sa hinkhe phap phaio. Bo je dino tini watwi kwrwi phaiya hinwi hinkhe nokha dobon dobon wngjak phano twma khe chumui uriui biyang biyang thangpai phaiya wngo hwntwi ta. Hinkhe ang hinkhe tabuk kaisa norokno ani simani gift no tini rwnai, tini tam bar, tini to 7 tarik, tini 7 tarik, eko sukrobar ni sarigo. Hinkhe ang kaisa tamjani abo opurbo wngjakmani, ang abo ang follow khlaimani, khel khlaimani mas kaisa rok kakha. Hinkhe norok bo de amtwi wngjak, abo soi soi de kubui kubui de, abo norok bo de follow khlai kebo phano abono ang norok thane sina naiman si tei kunu ya. Hinkhe tamjani ako tukunani hinkhe, nogo, nok bisingo phano wngthong, tabuk to thampuini jora ya diba, haya diba. Hinkhe chwng khe to Khumulwngo tongma ba, tawan bo romjakya, bolong bo romjakya hima hai. Hinkhe besi bolong bo romjakya, bolong rogo hinkhe se ayang gram bising rogo se teisa thampui rok tamjani kwrwi kom wngo. Hinkhe ako tawano joto tawani bagwi, hinkhe nini i cement rok podre por kol karkhana tongmani bagwi. Kwbangni bagwi machine rok kwbang bagwino moila aborjona rok bo drain train mwnam swnam bagwi joto sohor aswkno teibo thampui rok kwbang wngya diba. Hinkhe chini oro bo motamuti tak to nok rok bo kubung kubung wngpai khani bagwi. Hinkhe moila aborjona bo jeswk nok bang aswk bangya diba, am bagwi i Thangno ba dakin paithang kha ble. I koi bo khan dada kotor. Ko. Dada kotor da kora joto di. Oi ko ang kok sai tong twrwng mani. Kok sai tong man jora bobo. Nong nong nai gana hinwi phai mani bobo nok tang tong bo khe. Ang bai baksa tang man tab khe. Bo khe dotala si chengwi si tongo kha, dotala si sat na nai tong jao kha bo khe. Anse o bokra ba, taisa anse kuchuk, ang ek tala hinkhe bo dotala ta, hai mo mwsango ta. Okra ba taisa kwbang na nangya ta, hinkhe ba o ko dara bo phaijak. Hinkhe bo no ani bwsa pore phro bo onek chubajak ano help khlaijak. O tam soitok wngno ba, tam YouTube o hinwi soitok wngno ba, vlog o ba sabun ta tam sakele tam kha ta. O, kunung ya bo. Korom se mai thang le. Hinkhe sana naiman hinkhe hai si, hinkhe chini ro bo motamuti Khumulwngo bo thampui rok tak tongo, nango. Hinkhe tamjani ani hinkhe to buini hai kono kobo dalan rok nok ja bo yakho ba tak se tang hinwi buino swrwngwi hai tang twrwngjama ba pap pai yakho ba. Ang khe to o nok bai kisa hachalo si age to nok gandaro tanki tongmani abo gwnangwi bokhogwi tabuk khe kisa hachalo si. Sintex rwui nai aro se twi narwgwi nai tukujaman ba, hinkhe aro tukuna thangkha hinkhe thampui je dino phungo ri rok phan sukha ba tukui phan tongkha, a jora jodi thampui ekdom kwbangma waisa phaikha, ri supro bo war phaikha, eko tuku phro bo war phaikha hinkhe le romwi nasidi o dino hinkhe watwi phaisinai, diporo phano phainai, sarigo phano phainai. Hinkhe tamjani salsa salsa dino hinkhe ang khub amjogwi naio ta, abono amjogwi naimansi balogwi tongkha. Hinkhe tobo ang buino sanan sanan hinwi hinmani, tak buino to ang nokni, nok phungsani borokno simi saka, hinkhe tabuk hinkhe norok ani joto family ni borok tabuk, norok je 2000 ni saka borok ang bai je dol khanai, ano je chajagwi mane ano je mwnwi kothok kok khnanani subscribe khlainai rok, borokno bo ang o kokno ma saka ta, share ma khlai kha ta. Hinkhe je dino phungo phano ri rok kwbangma supano thampui waria tongo kon dino. Manwi rok kwbangma rungwi supano thampui waria tongo. Hinkhe o dino hinkhe ekdom satung tungo. O dino hinkhe jeska phano satung tungwi o dino watwi kisa phano phaiya wngo. Hinkhe abo o thampui rok bai tamo ako tamo aro relation tamo tong hwno. o satung tungnani, watwi phainani, o thampui rok twma khe saima. Chwng borok si do kaisa kuisu bonok rok to kisa misa je samanai rok saimano. Hinkhe o chwng to ang twi mwnwi sorok to chwng to kun saimiya, buphuru phainai buphuru phaiya, o nokha samano khe tini le watwi de phaino hinwi simi saiman. Hinkhe ai tamo khe o thampui rok borok tamo khe saiman naidi. Borok to kok bo samiya, mokol ba no nuk nukya bo saimiya thampui rok to hinkhe borok tamo khe je dino watwi phainai hinkhe o dino borok thampui kwbang bang phungo phang thung, diborok phang thung, sarigo phano wng thung, sanja jora phano wng thung. Hinkhe je dino satung tungnai hinkhe o dino hinkhe le phungo phano nwng manwi hudi ri sudi war phaiya wngnai borok. Hinkhe diporo to war liya no phungo si war ya hinkhe, hinkhe sarigo bo sanja jora rogo si deno mortin rok sokya phano o dino khe thampui war ya onek kom wngo. Hinkhe abo tamo khlai abo sombob wngna a kok norok bisas de khlai. Ano a kokno bisas de khlai norok kisa amjogwi naipaila. Norok kisa joto vlog nainai ani kha kaham takhuk bukhuk rok, ani bai song dara song. Hinkhe jotono yong song jotono abono kubui kubui de norok abo o kok soi de na soiya de norok kisa amjogwi nai nainani bagwi ang norokno onurodh khlaio. Hinkhe ang khe tabuk mas kaisa twtwi ang daily no amjogwi tongwi naio. Hinkhe amtwi khlai ma tongo tang. Tini le thampui waisa manwi hwnna thamani ekdom thampui warkha, hwnkhe le chini nokno sapaikha ang, "E, tini watwi phainai." Watwi phainani bagwi niko waisa thampui warmani, aphuru khe mortin rok sogwi se ma huio, ri rok ma suio. Hinkhe diporo bo haino diporo siteng se thampui phaisinoi, sanja hwnkhe to tai sana se kok kwrwi kha. Hinkhe je dino tini le ma phung aisiri siri phan manwi twlang thangkha thampui kwrwi. Ma tini thampui kwrwi, o mna se ma tini le akhe ni chinta tong sidi. Tini khe tai watwi phailiya satung tungnai hinwi ma kubo kubuino o dino hwnkhe satung waisa giring giring tung sinai. Hinkhe a dino khe diporo bo waliya, sarigo bo waliya, e hai wngo. Hinkhe o thampui rok tamo khe borok satung tungnani watwi phainani borok tang khe si. Abono ang ekdom tamjani kaisa oko tamo uanajago ta saing saichung borok twma khe kok maya lam maya borok twma khe saiman buphuru satung tungnai buphuru watwi phainai hinwi. Abono norok bai tini share khlai mansi. Hinkhe hai kheno mwnwi kothok kok sai. Oi dada tonggra diba? Tam thangsinai nokhor sinai. Nuga na? O, i dada phai kok sama kwcharo hai ko dada bai kok salai ta. Hinkhe abono norokno ang o kok kaisa kwcharna bagwi tini vlog o thampui rok tamo khe borok watwi phainani satung tungnani saiman hinwi sungwi nai norokno question khlaiwi nai, norokno proshno khlaiwi nai. Haino hai joto kha kaham ani vlog nainai takhuk tei bukhuk songno sari kwchangni sal bo thangkha iko. Ang bo thangsinai, hinkhe norok bai ang bo tini kaklai sinai, isuk kok saino jotono no tata.